Hah, akhirnya selesai. Mari kita coba. Mari, bentar aku cek dulu. Kau mau pergi tiketan berapa? Random aja. Mari kita berangkat. Kita di mana? Aku gak tahu juga. Kamu budget tahun berapa tadi? 1400 sebelum Masehi. Kan tadi kita mau pergi ke tahun 2018. Kepencet, Cok. Terus bangun nih. Udahlah, kita jalan aja. Kok bisa sih kamu pencet tahun itu? Kepencet, Cok. Kan udah aku bilang. Bentar, suara apa itu? Belum. Ini kan ada yang tadi. Cepat nih tombolnya. Ayo cepat, bulu itu sudah dekat. Kita di tempat apa lagi nih? Hei, apa yang kalian lakukan situ? Lah, kalian siapa? Kami tentara perang. Kalian ini siapa? Belanda. Hei, lihat itu. Aku pencet tadi 2015. Hei, lihat itu. Kamu jangan lari. Kamu itu ya. Ayo, kalau itu bisa sama aku. Itu kan kita masih kecil dulu. Terus jadi kita balik bagaimana? Gampang, kan kita cari mesinnya lagi. Kan mesinnya cuma dipakai 3 kali aja. Lah, Bang, kita dulu